Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó zati báiyain? Aññí yó bála así, onorár bála táibolla bóliyoré Allattú magir. Toi zati báiyain, dui tin din fán ekkán hóbor eçé WhatsApp-e WhatsApp-e duñrer. Yiánor motolob ki? Yián hoilé, yar age rasta hañsa hañsa bút loilde, sinisar loilde, hé motolob yián aijja Mendeli Dhaing, Mossúi Kiyangor, Boccúor, Ura Thóuroré giya, mani, waz goittó nodedde, híanolla bóliyoré sáin loiyóre aziya dui tin din fán mitin gorédde, tará rasta rasta kiyén hoilé sóuwan waja loiyóre, sóuwan súal loiyóre giya diyé diya. Ibá óiye dé RFA r riport. Sóuwan súal loiyóre háñt dinolla de asé ki diyé, order diyé. Hórtal gorói aiyé, miçá talibá gorói aiyé. Héçe sóuwan waja loiyóre háñt dinolla diyé dé, yar baade zodiyó zodi nogoródde óile lagatar hórtal gorí zaibou, héndilla ekkán giya diyé. Iín óilde Mendeli Dhaing, Mossúi Kiyangor, Boccúoror fathi. Mosala kiyén hoilé, ibá Turá Uonku hoódde eçé gal bon gorí donor, hítar kissú, ítar mani ki, order ítar. Toi hítalla bóliyoré yián de asé nelaiyé, ítalla bóliyoré bicí ham yián gorér en hoór. Ítara de asé pecár dibolla bóliyoré, íte yián bon gorí diya báiye dé, híyar bútore át tar bicí. Toi yíanolla taré pecár dibolla bóli, izzotor pecár. Mani beizzoti goríbo, taré uggúa beizzoti gorédde riya. Héndilla ekkán cis dahár. Te eén goitté goitté, eén goitté goitté, ítara ham yián de asé zari gorédde. Eçé aró ki hoór, zar decót mazé zibá asóli dórmo hísafe ibáre, ibá e decór asóli dórmo de hétolla, e decór dórmo hísafe, e decór orijinal báca, orijinal ítarar dec, hítarar dórmo hísafe, hítara ibá decide goríbo de, dec hoóñikka zaibou nozaibou, oinno zatiye hoddúr dec yiánor mazé, añárar decór mazé masalan, oinno zati ókkolor hoddúr hók asé, yían tará be decide goríbo de. Tará be, mani ki, order dibo de. Main power thóur inor átot táa foribó. Yar baade oinno koum ókkol hoto Hindu, Borgua zati, Musolman zati asé, hítarar power bicí hom ówa foribó. Kiyólla, hítarar dec, ítarar dec, ítarar zati, hítarar hókumot de, hétallai. Añára yían nofaidde, añára de asé, rastar taiyóre hórtal gorídde, uitaré raçúr precár didde, hotá yían nelaiyúa. Hotá yían de asé koumoré bicí fel gorér, aijja ettirani gorédde hailla gumrar decót goríbou. Iín ki, ibá hontú giyé dé biyaram en hoilé, bekkún Arkanor Mok de asé, eçé Arkanor mazé Mok asé, Mok iín ítara aró 10 bosór, 7 bosór age, inte hodún Rengun loigiyói, Rengunottú hodún eçé loi aiccé, inte hodún ikkel. Toi ítara eçé mazé mazé Mok buá goráiye, Mok iínoré de asé, uggúa uggúa Mogoré bicí training diyoré de asé,